Previously on Mdyangu comedy series. Sina roli. Mazo kutukuvenga kale banosi pamuno wiro lesson. Faka sima kuna kulipasa ifani kudaba ndo ndakuza basi ni bwese mazi bano maso bote zero bali za tumeza mbali kadinansika. Inuyo ndajipanya mugumbi kabonana kuti amaja saa munanu munasalinda. Ndamu kupitirizabe. Nende ukufana kuti kuyambira lero osebisuka kuti amunanga umene kuja. Donse pano tisamuka. Tikakala uko. Ukakala kuti? I've got all the information. Ninakafika tu. Sono kama nditose pano tisa mwele kunena ndani. Waku? Nubilo mtuwe. Madama zake zi atosaje matina ndenga jari pumuvi basi ndama zake zimwezi. Ai. Ena kumache sa andijai, right? Andijai, right? Ai. Ndiyatamangisa wose. Ndiyatamangisa. Napa noko ndiyatamangisa. Kiki chipongwe. Ena akupeleka ndama ntayo kuti mina wachi mpana 1 week yapita basi mwakhala nyoncho. Ndizapangisa tukatapira amenewo. Izi kwela pasiku izi kwela. I don't want this nonsense. Abi. Yeah, ndipo mtala. Mukunena nazo ndizoona. Asa mungi. Ero antolera hapo mjera nifikweda. Manga mahuri ya mumwaji misi. Aambe kusamuka yo. Iwe. Chikukuza ndijani. Nale tukujimira nimangonika mwana ndenda vote zo mungu yakulazo ndizanzeru ndaniza kupange ni pick up izo mungunena nazo ndizoona asamuke akuti jaira atu pasipano akuwachina sasoka amachedwe samafika mpaka pa 5 wachita bwino abusa uko amalandira chopereka sande lilosi kumana kuchedweza wachita bwino kunena choncho ndiwe wewe mweso wena kuturuka nyumba muno wamba ndiye kujoncho zikhala nyumba muno sina wakulata ine ntena ntu yeah shut up ndikula kwa ndine wamba iwaso uturukesa nyumba muno panopo angasalebo ni moenda kosa kala iwe mwakola mupita muzika ngana nyumba zanuko odi ine lupachani machoka machoka ndinapita kusambia akazanu sine amaita ndilira gali zibwera gali mwana wanga ama ndilira roka ine nachoka muzika muturuke nyumba muno ndakulerani ndakuphunzitsani mukale panoka ayi mata masoni mukhala paka na manyumba mwa makolo anu paka na momo paka na muntu wankulu zimemre nazo ndizoona iye mpano mabereka na wewe usizikhuza wamba wewe usizikhuza wamba namanguluize nkaniza muno pano upo ndikukambirana ndi mwana wanga uyu tiri pa meeting beloved son sizikhuza tuka turuka usati babeleko ya wadi tobesa uyo kwenyegazi akamasa muganye na mesi yose muzipita mwamba sikuti muziberekera ana munomo ngati makoso munomo basi kwiri muno no ndifuna kuti khali pa peace ndizikuona ini mpwire muzikangana nyumba not me mwamba muntu katuka ndi uchocho uziwa kuti ndine tonde ndakula mupite uko muzikaona banja risuma pangira nyumba mwa bambu wako wamba ngokamba nkeka kumene muzikamba kumene ku muzika jachani kumaswa kumene kene ndi tunaseponi mbwe sono mukuti bwanji nanga si mwezi wata mutu mize mukuna sona inu kosa ndi bwati gato chikopa nenda lusi okay ndalama zotu nakasi muna chita ujine muna kanga ndi muna ponye sabe pang'ono kuti muna chepesa nendalama zo mutumize nditu mutumize nditu oko mukutumiza panopo chabwino basi ndicheka ipakata 2 minutes kukhala ndi kumeneko choncho ndeti zigwirizana tizikhabwe nosakhala ndi maphokoso chani kukhala ndi kumeneko andicheka apa 2 minutes ndicheka kuti ndione kuti ndilandire pandizo chita za national zifuna ndamaso tuwe apo mundi konza bwino ndito chabwino
Asi wabi. Chimozi so inusu. Ziko. Iwe. Ti. Choka. Wakula. Ndakuza kale. Ndinovuta kumene wandizi wa lero. Ndinovuta tu kumene. Ndipo sindinati. Msibonga mamini minanu. Ine udikia. Mango ndiona chonchi kuti kundakalamba. Umango ndiona chonchi. Muzafika point. Useless. Mwana. Tuna himbo. Apa sana? Samonere ojeni. Zabo boma. Phone bile. Ya mwana. Sisi kutega basi. Hizo kutega. Okay. Amwana. Makufuna nitekambira ntuni. Simusi yafune nitekambira ni zitatu. Okay. Mwana ni manena zokuti. Kusanga pa mwezi wa takanene ndibejijo. Sene mfamda ntaniza kungolibira mglenti kwa mwezi akaka. Sanga madaraja kwa kwazi digiria ndaba nena baba sanambi. Kandivu rendo no. Kodi wewe unasira nyiko na chila basi. Mwana sina nganasi ya kudi mafuna ndi DCS mwezi ya zoenda ndazanga zija. Kwanga ala juma jaone zuri ata ndi kwatira. Ineni nkazo bulu nitakusinda. Neno ndi kama bitiliza ngama nkwana sisikwira. Neni kwa nasi neno alipaka na mwezi wa 5 ndama sina ebeze. Komalo basa apart from that za makulezo yani ulebe chine ungapange kugandiza kuti disipanga isisi kaka business kena kake chani amwana za business zilakwe mwana nthandiza kaya nti sinanga ba mwezi wa takani ndeke nako no mthandize no kuti za business ngapange bwanji kwa papa chimene chikufunika ndrama yolipira lenti thandizeni Hello Masten kuli bwanje kumudzi kwa Evesi kwa nkumbaza paratuku tifole uvura mbesa ndinzuku wana inoga mnanja na magazi mwanga ndi Christmas ndavura kwambiri she abadeza livutatu okay ai ndisi sauti nzantenge ndimangane kwini ate ndikangontenga kwini komwali basi akwadza mulera komoko ndingo yanga kuli mayaga kwini mayaga California yeah koba magula feresi okay yena rumiza rwajaso sabura ngarumiza nizintu mafuta mudzose mwagaire zinu ndizana ai ndakumva ni mai wanga ziza buno ndiye setsa kudera ndiye setsa ndiye abandi ngopanga dziko saka kwe koma kuli kwini kuti ndingambwenda ndizantenga ndi kwiniyo basi kuti kwineza mulera ya ate ndipange choncho sokuti singakakhe town muno masikulu abwira ndi town muno chane ai mone kwawose agambo teni mwapatse moni chagunda ndiwose mwapatse moni patsija asa pa benalitapo mwapeka moni kwantasa mwapeka somoni okay jabu alright thanks ati akwana yeah amwana amemba funda Pastel? Ya Pastel ya telefoni ya kuvuta kwa hadi kantenge. Nemare kwa sala 70. Mwana tuli msavuriro na sala 70. Ine mene kuli kwini ndikuziwa. Musavuriro sori bwa muyangana mkatali. Ine ndikuziwa ndapanda ni mission ndani iendeno. Waziziwa ndikuza mene kuli kwini. Mwana mungu ndipasa toa yopeleka nyumba msavuriro mukasaki. Hapo ndiye mbili basi. Fasi ngakuza nuleli mwena namndilibili. Wandili ne kwini nimpeza ndekase. Mpeza uri mwapeza uri. Mukampeza uri kwini niwe. Ndikuziwa. Kwa mwali kuti.
Ali kutiko? Ndikuziwa kwini ndempeza. Mungovutika ino. Mungovutika ino kwini mene ali ndikuziwa. Kwini ndikuda kulikona ngapa. Ndikuda washoko. Wala washoko uko. Ndikafusa kwini. Amwana mungoranta ya choko solo sazo mene kuli kwini. Mwanangu ba mduze mundifusa kuna kwini. Nguze mbase drama basi. Kufuza kuli mene kuli. Nije buna kafuza kamba kakatwa mpezeka kwini. Nini drama hizi kuli bali. Mwezi wa Mdyangu afuna drama. Mwana! Amana gangu. Mayimu. Andichusa sasuka ndizaje buso kwanza mulugo fiki. Ndero ruga. Kumena ukupita suka funa nyumba? Kumena upite ukafuna nyumba ndakuza ukamabwera kunoko lero usiku wa lero uzande uzote ndaipeza otherwise ukona panchi kuti ndipe kuti ndili serious wamva ukafuna nyumba kakitogolike nakache bola uzike kuna mene huko sasa bwere sokulu takutoperani lopusa eti zabuna gani? Bobo. Sure. Ya, aniba. Anetunde watuluka. Kumaso aneyo. Onde wasani masiku ake uchepa. Utani. Okala nyumbamu. Odiru mataracha alusa uritosi ine ane nepmane atitosi tisamuki. Kule ane kama mwino wapeta kusanga nyumba mwana wamuza oti manyumba masiku ake okala nyumbamu ndo werengeka. Ndine ndemwe sokote kwa ndikuyamba kusanga nyumba. Anjengo ganze bwenye. Kubontala ucha walusatu ali msinga mango kuwetani ngata mwenye paka msiberekerana ani nyumba momo no situlukani maka aneyo sinangatika ukalambira nyumba momo ndati iwe upeze momo wako mukasaka nyumba uko anjangu odu angona kufumira pano patu ndrama ndazipezerera supana nyumba ndisaka ine ndisaka iye akamacho kamene akafikira ku nyumba yanga ndio ngati news izo saka nyumbaso nano ndiye mwendere nthawi chifukwa wewe alibe 3 days ito arambe kusamukotero kondiyeyo kena kone ife kuti ndisemba kai ife olo tizingolowa chozemba kai iwo achagona ife kulowa koma sina ngayesa ngapanga zimene sangapangira aya ivuto palibe ine nyumba ndipeza eno ndrama pano mazipeza iya mndolemera pano ndikuzicha pesa tuko mukone ngatu kuvalira pano swaga baba kuvala yachi nyamata ina maona kuzicha pesa kunoko sikuti bwezi ndikuyankhulaso ndini sio isibuka kula divi pano level ya sita ndiye nyumba ya palibe vuto basi tona none halusa tona ino amunyanyiwa sapano murani ko kumpanda kuno pameta kugwizana zoti kasake nyumba iwe inatu ndinapita ndakasaka ndiye ndinabwera kuti ndipume kena kosa papa ulendo ndoti ndikupita asindikasakeso yedu mukasakeso papa sikuti ndazita ayaya ndikupanga business ndinangobwera kuti ndingopuma basi apapa ndapuma ndikupita asindikasakeso musavutekeso ya zoti mukasakeso nyumba iniyo mukankhala mukapume basi ba nyumba tu ndaipeza nyumba ndaipeza munyanyiwa inu iwe nkazi wanzeru ndenda sakati modeka ndapeza nyumba yabwino kwa basi ndipo inuyo mukayikonda mukayikonda yamagesi tuyambiri afika mumafuna yamagesi nde nyumbayo bafa sitikatuka tupanjayi kati momo chili chose kandi chimbuzi kati muti momo chili chose chili momo yamatailosi chani ino mnamva bazi kuti kuli nyumba ya self container ndinamva yetu ndiye ndiyo mwenda pesa ineyo imene ndiye ndiyendera mazinga nyumba imene ndaipeza ndi ya 450,000 katatu myezi itatu tizilipira myezi itatu alandrodi wafuna kuti tizapasa 450,000 pa myezi itatu mwanimvesesa pa myezi itatu 450,000 twamunyanyiwa ndiye pamene ikutandaza kuti ndi bwanji 150,000 mwezi woyamba mwezi wachiwiri 150,000 wachitatu 150,000 yonse ngati 450,000 pa myezi itatu fukala ndirodo mwezi umodzi samalani samalo amafuata yonse tikangwelipira pakamodzi myezi itatu leti zikhati tupangano zina myezi inayi tikupuma tikudyerera chani osalimbira sondala ndirodo labwe uzakukuda pa geti chifukali kumpanda sotu nyumbani inuyo sono kupumira mwamba kuso bwanji
Kodi imene imatani nyumba imene? Mukandifuta nyumba imatani. Ine mwanduza ndikasake nyumba ndi mpaka nambani kuti nyumba imatani. Ndikunena kuti nyumba imene yofika mpaka ndrama zimenezo. Nyumba imene imatani. Nyumba yetu ndi yabwino kwambiri. Ili ndizo kulya momo. Ini kwadi nyumba imwe ayiona. Musajusezo yankhula. Nyumba imwe ayiona. Sindaiona. Koma ndimafusa kuti imene ilizo kulya momo. Ini munaona nyumba mpaka nazo kulya momo. Ili ni mabedi. Mesa kana self container makaya bafa toilet basi. Ndiye tizikasakaso ndrama zina kuphatikiza pa imeneyo. Tizidyera nyumba momo. Chovula ncha. Aweni, ine singakwanisa. Sono niyo mungati simungakwanisa. Sakubisire. Ndiye mungati sakati mungwanisa nyumba ndrama zingati. Ineyo pa budget yanga ndi 30,000 kwacha. Nyumba imene ndikufuna ine ndiye nditi? Ndi imene. Koma osanduza kuti 450 miezi 3 ndiye tikalowe bwino. Iwe, nyumba imene imapita kunchito? Ine mpaka na izi bwereza ndrama? Nyumba ya 30,000. Pano pamene ubezera ndrama nyumba ya 30,000 tizikatani mu nyumba ya 30,000. Ola niyo nyumba ya 30,000 basi kwa nomuzati. Sabana ndikuuze. Imaoneka bwanji maonekedwe yake bwino. Ndiye ndikuuze sopano. Ine kati mamuna. Ine sinimafuna kuti tizipanga moyo umene ifeyo tisali umene wowo. Moyo obwerekera. Kubwerekera moyo umwe uziwa? Kumafuna kukhala moyo wapa mwamba. Musamazi kaikire inu nyumba ya 150,000 siyoti ino ingakuvule nikupereka. Inu mesa muli pa business masiwa. Ukuza kuti anthu amatenga katapira. Nkhani yake umwe yona kuti akufuna moyo wapa mwamba kumatenga katapira. Inu mwana ndi katapira chiro imene mugwira ndi otani. Isapa ndiye. Mesa ndiye bwerekesa ndrama. Nenu ndrama zimuzipanga anoka. Mungacho kuvuta nchanu kalipira nyumba ya ujeni ya 450,000 pa miezi 3. Sawa ndikuuze chonchi. Kaya wewe umazoona ngati kuti wewe ndi wapa mwamba. Ineyo sio pa mwamba. Ndiye nyumba ngati imene sindingakwanisa. Ine ndikufuna ine ndi ya 30. Pa budget yanga ni 30 basi. Ndiye ngati ukufuna imene wewe. Zili ndiwe? Zili ndiwe okoza kupitiriza imene ungapangire. Koma ine sandikhuza. Amnyanyi. Ndiye kuti iwe ndine. Amnyanyi. Ali saendelea achi. Inu yomukamanda mfuna nyumba ya 30,000. Nyumba za 30,000 masiku anu. Basi. And mo 1000 ngati unoti kakhe nyumba ya 30,000. Ndiye uona kutupanga banji. Koma ine munena zona. Imwe ntaisa nthawi yanga. Sindingakhala nthawi yonse masaka nyumba ino kumakhala ndi chiyembekezo. Ndakasaka nyumba yabwino oti niyo mukanadekha tatiye tikaone nyumba. Ndipo mukanayikonda. Ine basi ndikuwuzani kuti sopano maganizo otiso tikuzokuendera limodzi mapulogalamu amenewa ndataya. Ino yenderani yanu zipangani zanu. Ineso zipanga zanga. Basi. Amnyanyiwa? Marija? Ndakuza kuti basi yenderani yanu. Ina bwana tikambirani. Amnyanyiwa? Kwa bwana. Unisauki. Nyumba yemwe mpaka na akanne kuti andisiya ukwati? Mamuna inawa. Kuwa kada ndalo nyumba ya 150. Mwa masiko nimene kuendera. Akafu nyumba ya 30,000. Bamba gabu. Ndubira kunsika mzimu yanganira mwana kugona kati. Ndubira kunsika mzimu yanganira mwana kugona kati. Mzimu yanganira kuti watani. Kumyanganira soma khali kuti watani, basa ndubira kugona, ndubira kunsika. Yetu. Ineyo gabireyo ndi mwana wanu chitero chambire. Chifano ndi mwana wanu ndebufa kuti mzimu yanganira kuti chifukwa chani. Ino mandipeza pano ndi nkati makuganiza zinthu zafunikira kwambiri. So pano famu nene kuti mfamu choke apa mutuluke. Baji niyo zimene zozo ba imanikaye tilankhulane. Fine ino afuna kuti ndino tilankhulane. Ndubira kunsika nfani kabwele kumwana sana viki. Chifaka akazuka. Ndipeza kulira ndinu. Ino ndikunena kuti kulira kwa mwana ndikosafunikira kwa ine. Panopo ndimafuna kuti mbwere mukhale apo ino ndiletirani tilankhulane. Amanena kuti awiri samaenda satani asana pangane. Ukumva kani meyo? Ndingati maulingalira kuti chaka ndichi chikutha
kubera you here 2025 kodi moyo wanga ndifuna kuti uyende bwanji moyo wanga ndifuna kuti uyende bwanji 25 ndikuuze napo njonena kuti no kodi sibwateka paroti kapirani hiya ingati sibu kufuna imani pomba tiyankuti yankulani Orang ini suwen waji. So bafa ndikuuze net. Mamuna akakuuza kuti bwana apatikambirane. Zomana kuti yeye pangani changu ine ndikufulumira umene wo umakangati mwano. Si mwana uri bendi kunene nawo. Ya ini fa ndikuuze umene umakangati ndani. Ine tu si blaza la wano kapena kuti nene suwen wano. Awiri amene akukumana muziko nola pansi kale bible kunena kuti no anasiya amache anasiya abambo wache anasiya so amache anasiya abambo wache zakali mozi sinkhani ya masewe marona ine maonekera amlelem nduthamangira kumsika kana akugona nde mungu ndije dwesa chabwino mwachidule ine mafana kuuze nikuti ndicha sinka kuunguza ndaona kuti ndikuenda ndipange stock moyo wanga Manive sasa? Popanga stock moyo wanga ndimafuna kuchaka cha 2025 ndiuone kuti moyo wangu wenda bwanji. Maka nitaona so zimene zachitika kuja kwa ashoko. Kuona kuti kuja ko banja lao likangatino latha. Chifukwa so ndatengira bombe paja phunziro. Sana mizani yayi. Ine business ndapanga. Mwaonaso business mina kalira. Siku ijeta business ja kunapeza kuti no katundu wayambirira anabedwa so saenda iya wesa nchito kuona kuti nchito yonso sikukhala so bwino iya chifo even nchito imaenda bwino ukakauti you are being supported ni mkazi wako chali chitijija kuyamba chali chichamphamvu chali chichaambuye na kule and sons chali chi sichikwenda so bwino ndenda one kodi inayo moyo wanga uko ndifuna ndizipira nawo kuti ndifu ambuye ife anatipasa moyo mozi ndiye inene mafuna kuti naneso taona zachiti kwasho kushoka kuja ndaona kuti naneso ndifuna ndisiane nanu banja ufuna mra siane banja nguseka kaza mfiri mafiri mama Nigeria maka mfamsiane banja ninda mfamsiane banja ninda mwena lisiana banja ndeka nitakusia banja lu ndeka amlelem amina funa kula pa banja bamba gabu muru anu kugwira muru anu kugwira okuti muru wanga sukugwira chifuana ninakuti fatisiane banja kodi inyo nda chokochoko nanga ine ndi maishokoshoko I think atu mukukura ndima ine ndi maishokoshoko bamba gabu mavuto maishokoshoko ndi bambo chokochoko mene uja si mavuto inu ndini ndi mavuto siyana inu ndina ndili ndi mwana gabu yagona nyumba maishokoshoko ndi bambo chokochoko ali bedu mwana even kanza lezi nthu zawo sizingafanane ndi zaife inu ndinu so bana mukabazi chemerera kwambiri kunena kuti ife tili ndi mwana munene kuti ine ndi mwana inuyo ife inu ndine ndi mwana agona nyumba aja alibe nde mavuto awo si mavuto aife Cinderella ine sindikuchoka pano inu ndine banja sili kutha Cinderella ine ndili pano nabwera pano kuzakhala Cinderella sindikuchoka pano ndikuze ive tandifusa papo nyumba imozi pa jangu panopo nifuse munthu kunena kuti no anandionapo ine ndi pakati kapena ine ndi mimba avomera lomozi apa sasa ndikufuseni kodi pakati po pamabwera kokha pakati po pamabwera pokha ine ndikazipa sindekha mwana amene anatenga akuziwa kuti mwanayo ndi ndani chifukwa ine msakanga ndisokoneza mutu ya bamba kabe ndani yakale kuti ine sindikuchoka pano ngati mufuna kuti inu ndame muchoke pano ine ndili pano nabwera uzakhala ndi makata chati ndakhala ngati mukumva kutentha bambo mutuluka musika ine ndili pa window mwandifa ngati munthu amata kuzikwatira ngati mukumva kutentha musika amene pasi ndili pa window mwandifa sindikuchoka inu ndame mutuluke nyumba mu inu ndame muchoka mundisiya ndikhala ndigabwe muzikwatira noka mutoka ndinu mwava nyumba mumutuluka ndinu ine ndigabwe ndili pano banja lithe la chani
Hey. Ati kusongola nthako. Itanu kwa zimenezo. Ndipo ino. Zikola pasi. Lazima yena moyo muno sabweresa mwayo wina wose wa mamuna ya. Akazi wona tukaganizira kuti kurame ndi Satana. Jezebel. Moyo wako wose sogola ko lonse kubakala patakala chifo cha nzimayi. Amene munga mkoti. Chifo kapala lazima yambiri amene sabweresa pindula lyose moyo munthu ya. Mavuto basi. Akongolere nzimayi. Aliko busa ndakatulo yakani. Nikongolere box. Oliona sima sangalasa maliri kuwali. Box lemene. Bwesa mavuto mtu kumamwalira akuyenda. Ikongolere box. Oliona lyali lisa kumaliri kuwali. Next on Mdyangu Comedy Series. Sumu kusanga ifajana. Abu tusiri bwino. Muzima. Mwadwa. Mali. Nili bwino kwa maana tusiri bwino. Achipwa nyanda sasoka. Zimeli ndakane jenke kumudwa. Tifuka jani. Mawali apito kote. Mamesa Yesu sakutani? Sakubwera. Inapa kikalia cyo ndikudika ndamazo. Ndi apapo pangobwera kandege akaka. Mwakaona? Tumarunde. Vuro lari kulo. Chikakali gani kimene? Gani za mpaka na se 15 vini kuteka. Nakuuza ni paja. Kunena kuti ineso ndifuna ndikhale ndeka. Ndione kuti moyo wanga ungaende bwanji inikulibe. Mani pesa sati soja zimanena zokuna kuti yayi chikatele chikwati chata zimene zijazo even ambuye andi yankhula musieni kapolo wa ambuye aende monga kapolo wa ambuye. Ineso mena nene amuche. Kuli ine ndili pano sindikuzoka. Murajoge ndili. Ndipo tiyene mkalongeza kalundu anu muzipita. Inu ndiye mushoka. Ine ndili pano mushoka ndili. Muna kabo ndilipo. Jezebelo. Tamone Jezebelo. Kuda kukokola kumazunguza mutu.